Bebisar gorle hi oi? Ei je tara bebisar gotton, nomon suk, harangi, dot, huk, dok dangei, bichri, neng muribak, mok muribak, po muribak, nana duge songsarot bromon guri pebak. Nana rug duraroggo bedi, cancer, AIDS, doctor-e gom guri duri. Ei bile iyeni onde. Syphilis, ini huttun or? Ei jonobahi rog, jonobahi rog. Poro mile, poro moruccho, poro buruccho se rog agede tara hobor no padon. Se rogkani tara hintu par gotton dokke nije nije. Ei bebisarottun bile nana bedi baratte, nana bebidettun. Se osuk bisuk bola, ilo pabasar gotton doi, se pabar ei rogkan tara bidire lodon doi. Syphilis, gonorrhea, chancroid, genital herpes, AIDS rog, jeni or huttun hobor bo. Ei jibonot sini pabor sitto or. Onek somoy okale gorbhoboti obak. Gabur no ode gorbhoboti odon doi, somajot durnam, bodnam, ma babor ijjot, manosik osanti, sasti, mittu pon norok, mui sange bebisanor sangadik duj age. Ebong somajot tarare hono donek patta no dibak, si si gi gi, manjore somman no guribak, gorob no guribak, por pa holle manjore hi honyo pan. E por pa holle no gurim iyen tumi hola de. Ikke sange por pa holle am bacche, dukkano bacche. Andacche guro jadon no pele. Mabo hudu age yo hobor no padon. Pobore jeyon no pele. Odatto mok age, aro ekko mokko degiye goi. Ek hoja mok hara hari, sara sari, hara hari, sara sari. Sidi angot kodonde bhante. Por pa holle bijer pherai thai hoi idu. Motamoti pherai bile por pa holle bijer. Eta mok eta hari lor, eta mok hari lor, eta mok eta hari lor, eta mok eta hari lor. Songsaror hono santi no. Iyeni gorle songsar poribar ekkore sej. E por pa holle poribaror suk nei. Por pa holle poribaror suk nei. Por pa holle ar no guribong holada ulle. O bhante, mui por pa hol no gurim, ese sikka botta lolungi. Mor hoda olode, mok age mokko huji thago, nek age nekkoro huji thago. Poro jinissani lub no gojjo. Poro jinissani no laccho. Changma hoda poro jinis larile dora heba. Oni noi. Nijo jinis larile tore honna duribo ho. Mo jinis jiyen mui. Tore honna mariboi. Poro jinis duri jago ja. Obosta hi oi? Ei je poro jinis no siyen poriye mokko poriye nekko. Se milebo hinode de, 4 lakh 5 lakh tenga horoj guri piye boalode. Hi? Ramatte sinde ekko hoda 5 lakh tenga liye udor dine, udor loni lo 5 lakh tenga liye bo anye de. Bo. Hi saodor ham iyeni mui do amogong. Bana udor loi de 5 lakh. Hi bojko bala, ek maj jodi motto hobor ulun tha. Ek maj jodi gedo muri. Ikko po hude dede, se pobo emon pirelle po hude de sibeyo. Aro sindi gelakko bile 4 lakh na 5 lakh tenga ekkore bumper bole ji. Ekkore bumper. Jara je lagede jumper nei, tale ekkore bumper huli jeye goi sindi. Ekkore sej bagi janye bo. Ini tenga yo, pobo de de se pobo osuk gurinei sibe sikitsa hotte kale muri sibe tenga lagbe 4-5 lakh tenga. Mui ekka obo goyong. Ei je senekke hoto hosto guri tenga dinei anilo hini. Ta sini jodi manje lari dile oi, monot duk lagibo no lagibo do. Eto agojo jinissan lari dile monot gom lagibo ni hona tui? Bekkuno jinissani nijo jinis noi siyeni, hinonne siyeni. Hajar hajar tenga di anyon noi siyeni. Te se jinissan lari dile poran bajibo de. Te bichar ajar no obo siyot. Buddho jitte mana hocche de, ei somosto opokormoani mui no gurim, tumi hola de. Ei tumi bole ama loge loge hoye de hi? Kamesu micchachara beramani sikkhapadang samadhi. Ei mittha kamachar mui no gurim, ei sikkhabad mui lolungi. Monot mani, Changma hodai bujei dongotte. 3 nombor sillo tumi loyo de, 3 nombor nitibo.